Dyfr yma hys y chord o Gael cwn ysdansif, tam ar as yr eist ach uniof, 1910. Tam ar as dolar chord chuig mae chiant o'r henig, yn i'r gwnnol ym ni, agos am tlor agos mchiri chwma. Sgwyn am lan tahnaf, ag fanach lyma hys mahori agos mchol carar, agos ag dol, ag tastal, chuig y lan oetina sy chiant o'r sio ag wg ymw. Chiant yn yr rwdi a hwyr ffaf wir yn éireann, nag ymyn am tírdroch áras a fós ceangailta in ár scialta na síoige an dríocht agus a mitóíocht chomá. Agus sé an rud an a tábhacht a dúin a háirithe leis an cultúr na hÉireann agus mála sin bhíonn sé fós fitte fuaite den ár cultúr an so. So chuig me ceisi efo níos. Cad iad na scialta na hÉireann is fearlibh a léamh. Cad iad na scialta na hÉireann is fearlibh a léamh. An má libh scialta na Lochlannaigh a léamh, scialta na síoige a léamh, nó scialta mitóíocht. Cad iad na scialta na hÉireann is fearlibh a léamh. Míle bhliain ó shin hánig na Lochlannaigh isteach ann na sionan agus fánaigh siad carlim ní. Is beidir bhfuil siad fós ann ag dul neart go neart. Bá cheann na leabhar is fearlam a léamh ná clonlír agus mar a fuair go chula na anam. Agus níos is cuma cén áit atá slím fud an domhan ón príam me iad fós im bhála. Mas má libh fécant ar mo chuid fí seáin, ghlacha í sin tús agus chuirigí bhór nóir dul chuas le do hol, go raibh míle maithagah. Slán na níos.